Angni dedrangko ra·eming habi-jabi dake tarinabe. Namja, ong·jaode nang·nan ulta neng·nikani sokangnaba donga. Maina angni jikgipa, degipade nang·ming bobil dongja. Angasa ong·engnaba donga. Nang·ko anga bobil dakaba dakkuja. Aro na·a angni mai dakgipa bobil? Ha? Maini gimin na·ara indake tariata? Nang·ni donga, tua, cha·a, roa gimikkoan ma·sia. Nang·ni gimin details-ko ma·sija ine chanchiengen ade. Anga ma·sia, na·a Banggarko kime dongenga, Goalparao, bi·sa, mija mangmangsan, atchiakon, jasarangsan ong·kuengakon, napkin ra·na man·jani gimin, flannel ra·na man·jani giminsan na·ara video tariengama, jawani video-rangko ra·emingara, ma mai dake tarienga? MJS Mikkanchi Official inggipa, reply ka·na ong·ode, name reply ka·bo. Hai, rimchaksoa changsatai, ia gitalgipa video-na ripengrang. Andakemang ripengrang, da·alode anga na·simangna ge·sa ga·sugipa video-ko ra·baengane. Ian mai dakgipa ong·gen da·alde. Pradal Taking Vlog-ni MJS Mikkanchi bina aganchakatgipa video aro Mikkanchi Sangmani biko aganatgipa video iako ra·baengamo. Unigimin na·simang video-ko niangbo, Mikkanchiara maiko Pradal Taking Vlog-koara aganatachim. Una mai dake an·chingni Pradal Taking Vlog-ara bina reply ka·chakatengamo. Indiba na·simang nikgrikaha, Pradal Taking Vlog-ni aganchakgipakode. Bia ga·supile aganchakatjokmo. Na·simang da·sio nikgrikaha video-kode. Nageming, da·ode, ia sister MJS Mikkanchiara an·chingni Pradal Taking Vlog-ko mai dake aganataha. Uko na·simang niangskaibojokmo. Unigimin na·simang niangbo video-ko bon·enbani unosa bisongni neng·nikgrikaniko ma·siangna man·genmo. De iarangsan da·alni video. Na·simang niangaibo video-ko. Na·simangni chakchikbe video-ko bon·e nianganina na·simang sakantikon mitela. Bye bye. Changgipinoba indake tarichewahakoni tari aganobani, niteobani, one by one apsanai, one by one apsanai, nang·ni family-de nang·ni ku·sik se·telgija aganarangko, kattarangko knatimna namnikaiama, nang·ni jikgipa, nang·ni degiparangde, nang·ni degiparang chonchona sakgni dongamo, nang·ni degiparang dal·dalhaode, nang·ni video-ko nigenchim ong·ode, mai daka kattarangko knagenchim, ku·sik se·telgija kattarangkosa knagenmo. Nang·ni depante saksa doctor ong·naba donga, saksa engineer ong·naba donga, saksa pilot ong·naba donga. Ua dakgipa manderang da·o chonmitingsa na·a, nang·ni bi·sarang dal·dalgenchim ong·ode, nang·ni video-ko open ka·e nigenchim ong·ode, mai dakako nigen? Ku·sik se·telgijakosa nigen, angni pagipade indake dakgipasakon, indake dakgipasa ine agangenokmo. Dakgipakosa skiama nang·de, mikkangchi na·a chanchisa skina nangachim, agana gita nangachim, nang·ni bi·sarangko nama kattachisa skipabo.